Merhaba, benim adım Ayıcık Bamba. Ben bu ormanı duydum ve geldim. Burası mutluluk ormanıymış. Benim arkadaşım Ayaz beni buraya getirdi. Sizinle tanışmak istiyorum. Sen kimsin siyah olan kedi? Benim adım Kara Kedi. Peki arkandaki kim? Benim adım Pamuk. Pamuk, memnun oldum tanıştığıma. Benim adım da Ayıcık Bomba. Ben Ayaz arkadaşımla buraya geldim. Miyav. Aa, sen de kimsin Benim turuncu? adım Portakal. Portakal, adın çok güzelmiş. Bana bu ormanı gezdirir misin? Atla benimle. Atlıyorum hemen. Hop. Wow, burada çok değişik arkadaşlar varmış. Bunlar da kim? Maymun, senin adın ne? Benim adım Muz. Muz mu? Ben çok muz yiyorum bu ormanda. Oo. Karnım doyana kadar. Oo. Ben uyuyacağım, tamam mı? Tamam, sana iyi uykular maymuş. Burada bir sürü hayvan var. Evet. Siz çok güzelsiniz. Tanışalım mı sizinle? Olur. Ben Ayıcık Bomba. Bu ormanda yaşamak istiyorum. Olur. Ama kralımıza sormamı isterim. Sizin kralınız kim? Kırmızı dinosorla yeşil dinosor. Merhabalar, merhabalar. Ben sizin artık ormanınızda yaşamak istiyorum. Olur. Siz ormanda neler yapıyorsunuz? Biz ormanda herkesin istediği şeyleri yapıyoruz. Ne yiyorsunuz? Yiyeceklerinizi paylaşıyor musunuz? Evet. Benimle de paylaşır mısınız? Olur. Oley, çok sevindim. Haydi beni ormanı gezdirin. Tamam. Hadi belime atla. Hop. Wow, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Bak uçmayı sevdin mi? İstersen bir hata yapalım. Tamam olur. Ama ben biraz korktum. Istiyorum. Hazırım. Ayaz arkadaşım, benim çok uykum geldi. Arkadaşlara söyler misin bana yer yapsınlar? Yemek? Yemek yemedim. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Ama ne yiyeceğim ben? Ben istersen maymusa söyleyeyim sana yemek getirsin. Teşekkürler dinozor kardeş. Ne yersin? Ne olursa yerim. Ayılar her şeyi yer. İstersen sana getireyim. Ayılar beni çok kötü sever. Tamam, o zaman bekliyorum. Ben maymusa söyle geliyorum ama. Evet. Ay sevdim. Nım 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 nım. Nım nım nım. Nım nım. Çok teşekkür ederim. Karnım doydu. Ben uyuyacağım. Tamam. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sana alsın değil mi bir yer? Olur, uyuyacağım. Bir yer hazırlar mısın? Olur. Yapça gidelim misin buraya? Geldim. Şimdi oraya bir tane ufak şu oldu. Çok teşekkür ederim siyah kedi. Ben uyuyorum. Görüşmek üzere. Ama uyumuş sabah konuşmuş. Merhaba arkadaşlar. Şu an hem kalan videodayız. Hadi konuştuk. Şimdi ormanda yaşamaya devam ediyoruz. Siyah kediyi çağırmış beni. Siyah kedi neredesin? Buradayım, altındayım. Hadi gel birlikte oyun oynayalım. Tamam, ne oynayalım? İstersen öbür kedileri de çağırayım. Tamam, hadi çağır, bekliyorum. Pamuk, portakal delim bu yapmıyor. Geldik, ne oldu? Hadi. Hadi oynayalım hep Ne birlikte. oynayalım? Ama şurada diğer arkadaşları görüyorum. Onlar yorulmuş galiba. Evet, yorulmuş onlar, dinleniyor. İstop oynayalım. Ben topu havaya atacağım. Kimi söylersem o tutacak. Attım. Portakal.
küçük bombo. Piu yakaladım. Oo, çok güzel bir oyundu. Oo, takla atıyorum ben, gördün mü? Neredesin küçük bombo? Buradayım, görmüyor musunuz? Arkamıza mı düştün? Evet. Kimi düştün? Arkadaşlar, ormandaki arkadaşlar, siz benim bir kanalım var. Ben oraya video çekiyorum. Şu anda da videodaki arkadaşlar bizi izliyor. Efendim? Ayıcık bomba. Sonra bu videoda bizi izliyorlar. Ayıcık bomba. Efendim, şimdi gidiyoruz. Oo, bir robot gördüm galiba. Ben de onun yanına dökeyim mi? Nerede? Nerede o robot? Annesi. O robot galiba karşıda. Hemen bitelim mi? Hemen gidelim. Geldik. Hemen oradan bulalım robotu ve konuşalım. Ben havadan yiyeceğim. Tamam ama robot galiba saklandı. Ben buldum robotu. Ördek kardeş, sen gördün mü robotu? Yunus kardeş. At, sen gördün mü peki? Ben de oldum. Nerede gördün? Seni oraya götürebileyim. Tamam, hemen götürür müsün? İşte bu yası. Buradan karşıda. Seslenelim. Robot kardeş, gelir Ama misin? burası deniz. Biz denizden karşıya geçemeyiz. Yunus yüzebilir ama. Yunus'un üstüne atla. Yüzüyor şu anda. Yunus'un üstüne atla oraya geç. Doğru. Hemen Yunus'un üzerine bineyim. Ama isim almadın.